Christ used the image of the vine to describe what he is doing for his people. He said, "I am the vine, you are the branches, and apart from me you can do nothing." La Trinidad community of believers envisions to make disciples among the Kinkana'a people coming from the provinces of Benguet, La Union, Mountain Province and beyond. To embody the message of the gospel, we inspire people to grow in Christ and lead others to him. In Christ we grow, to Christ we lead. May agot ako amin, si Apo Diyos di madayo giman. Yan sakbay ay man opening prayer tako, waday basa sing salmo ay mangi turong sing iyat tako ay man dayaw udwan. Basahan tako sing Salmo 47. Si Diyos di kangatuan ay ari. Da kayo amin ay nanasyon, mantampok kayo siragsakyo. Ipigsayon kan tayo ay mangidayaw ang Diyos Apo. Tan si Diyos ay kangatuan at kaagyat si siya. Manakabalin ay ari isnang intero ay daga. Abak nanda kami din na nasyon at inturayan ni. Pinili na para anda kami nandaga ay pantaan ni. Siya na di itak mi ay daga. Da kami ay pulin hakob ay laylay na. At tinmukdo si Diyos sin trono na. Madngo di tangguyo ay napigsa. Bumanugaw abo din ipugaw na. Ay mangipamo sin nangabak kana. Mangkanta kayo ay mangidayaw ang Diyos Apo. Idayaw Diyos si siya ay ari tako. Tan si siya di mangituray sin intero ay daga. Iso nga dayawon Diyos si siya babaen sin kanta. Tinmutokdo si Diyos sin nasan tuan ay trono na. Din na nasyon at iturayan na. Din tuturay din na nasyon yan masinop da. Tamakikad kadwa dasing ipugaw na. Ipugaw Diyos ay dinaydayaw Abraham. Tan si siya din kangatuan. Amin ay ari na iturayan. Man kararag tao. Apo ay kangatuan. Madaya pa. Man yaman kami sinyat mo ay mayag anda kami taman balin si ipugaw mo. Manyaman kami taning dawtam da kami si kalubungan ay mangi bagasin kinadyos mo. Kinasigad yading nakaskas daw ay layad mo. Kadwani manlaylayad kami ay man isa ay mandayaw ang sika. Kadawon mi nga rod ay babaan sing espiritu tadin amin ay amagan mi at
may kumpas sin panlayadam niya pumigsaan abo di pamatin. Kadawan abo ay linisang na kami sinamain ay lawa ay iturong mi lawa yan iturong mi din namnam mi ay mang nila sin kina Diyos mo. Din sigad ay planong sinbiag mi ya idawtam na kami sinlayad ay umunod ang sika. Kadawan mi abo tababagan sin kalim ay dongan mi at maawatan mi tasay gusto di at mi ay mang nandayaw ang sikasin panagbiag mi. Sinaay di kadawan mi babaan sin nagang di anak mo ay Isu Kristo ay apo mi. Maya-mayat ay agaw tako amin. Ni man garod yan mandudugsan tako ay idayaw si Apo Diyos babaan sin kankanta ko. God is good all the time. He puts a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. If you're walking through the valley and there are shadows all around, do not fear. He will guide you. He will keep you safe and sound. For He has promised to never leave you nor forsake you. And His word is true. God is good all the time. He puts a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. We are sinners, so unworthy, but still for us He chose to die. Fill us with His Holy Spirit, now we can stand and testify that His love is everlasting and His mercies, they will never end. God is good all the time. He puts a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Jesu Kristo, mo namnam naman mi, dan inamak mo't Kalbaryo, palalunan layan mo, sinamit ay anak mo. Dan biag mi, adik kami, maikari, ay sumanguan sika.
sama manyaman kami sinagdagan indawatmu ulay sino ay mamati ang Hesu Kristo ay anak mo. Hallelujah, hallelujah, daydaya wanisik aminan idatun minsik layadayaw ya gloria. Hallelujah, hallelujah, daydaya wanisika aminat idatun minsika layadayaw ya gloria. Layadayaw ya gloria. Mataagot ako duani. Sapay kumata tatuwa ay mapatparasan tako din kinasigad Apo Diyos isnan pandemic ay nay. Din topic tako duani at apay nga ta ay manlakam tako si ligat. Apay nga ta ay manlakam tako si ligat. Yan muwaday Bibliata ko ilan tako ko din may kadway Thessalonica chapter 1 verse 1 to 12. Yan mabalin ay at why sungbat ako sin saludsud anay. Mabalin ay din udumunda tako at din ligat ay lakamon tako at manbugaw tanwaday inamag tako ay basol mismo at diretso ay why consequence na ay sangsangon tako duani. Ngam why ligat ay dalun takon lakamon manbugaw tan mamati tako. Sinsigad ay damag. Muobserbaran tako amin ay relihiyon at maniiso. Tandin pamati da at may basar sin amaganda. Ngamuda takupay at may basar sin inamag Apo Diyos. May basar sin kindeng na para datako. Sin adal tako sin una ay sulat Pablo sin taga Thessalonica at may basar sin namnamaon da ay umali kasin si Jesus. Ngam din may kadwa ay sulat Pablo sin taga Thessalonica ay adalan tako duani ya sin may sarsaruno ay Domingo at in palagi Pablo ay daan pa lang din mateng si Hesu Kristo. Din kasasa di mamati at Thessalonica at mapalpaligatan da bugaw sin pamati da. Yan sin umalian Hesu Kristo, madusa din ipugaw ay adi mamati. Yan adalan takodi sin umali ay Domingo. Iso nga pagarup din taga Thessalonica ay ingay inmalis Hesu Kristo, tan lakamon da din sinyal di kasin umalian Hesu Kristo. Udwani, adalan tako din usa ay sungbatin sa lutsod tako. Nga apay nga datako ay mamati at manlakam tako si ligat, yan daan pa lang inmalis Jesus. At naay ko di laydek ay numnumun tako, ay usay sungbat tako sin saludsod tako ay nay. Nga apay nga din mamamati at manlakam das ligat. At naay di kang runan ay laydek ay maawatan tako. Naay, din ligat at say kapuan di ragsak tako. Din ligat at say kapuan di ragsak tako. Sindamo ay panungang tako na at mabalay kanan tako, yat na. Kanan tako siguro niya.
Ngam tatuwa na, uray si normal ay biyag di pugaw. Kas pangarigan, naligat ay mananak din usa ay masikog. Ngam sino'y mapasamok mo ingay nakaanak si siya. At maila din ragsak na ay adi ka i-describe unong maila dawan mo ila na din anak na. Ay siya. At siya matlaang din kayarigan din ragsak tako, ulay mo mapalpaligatan tako udwan bugosin pamati tako. Isnan ligat tako ay mamati at waday tulo ay gapo, apay nga mabalin kanan takoon din ligat at say kapuan di ragsak tako. Umuna, din ligat at mausar ay sumigudan di ugali tako. Din ligat at mausar ay sumigudan di ugali tako. Bakon din ligat mismo di mangipasigad sin ugali tako. Tan mabalin ay din ligat at siya din mangipaadawi unda tako ang Diyos. Ngam din lay din ay bagas na at mausar din ligat ay sumigudan di ugali tako, mo awatan tako din ligat babaon sin pangilat ako on Apo Diyos. Ay si Apo Diyos at inpalubos nada na ay waday sigad lata ay plano na para undat ako. At ilang tako madinyat Pablo ay nangisuplikar sina sin verse 1 to 4. Muwaday Biblia ko ilang tako sin may kadwa ay Thessalonica chapter 1 verse 1 to 4. Sakan si Pablo ay napuan din sulat ay nay. Din guide ko abo ay nangisulat at da Silas and Timoteo. Naay disulat mi unda kayo ay gimong gimamati isan at Thessalonica ay naitatapi ang Diyos Ama. Ya si Apo Hesu Kristo. Sapay kumatawada unda kayo disugang yatal na ay mapmapo ang Diyos Ama. Ya Apo Hesu Kristo. Maila takos na ay si Pablo at inbagana ay dadad ng isulat ay kadwa na si Silas ya si Timothy. At nung mabasa takusin Acts ay kaman din yat manong raken ng isuplikar sina at daida din imoy nga saba at Thessalonica. Yan style uno ugalin Pablo ay mangpakamusta sin gimong dimamati sinamina susulatan ay mangwani ang sapay kumata lakamon din mamamati din segang Apo Diyos. Tan usay mawatan tako ngamin din amin ay amagan tako sinan panagbiag tako as usay mamati at manbugaw sin segang Apo Diyos. Nya so nga importante paran datako ay mamati ay dadlon takon maawatan mapadasan din segang Apo Diyos ay idawdawat na ang datako. At ituloy tako sin 3 and 4. Kananas na, masapul ay kanayon ay maniyaman kami ang Diyos, bugaw da kayo ay ag-i. At gusto mo sa iyat midi, tan manamnamod ay pumikpigsa din pamatiyo, ya duwan abon mataptapian di panlilinaydan di usaya da kayo. Mailat ako din yat Pablo ay mangkalinya tan kanana masapul ay maniyaman kami ang Diyos. Amun Pablo ay numangkararag siya at maniyaman ang Apo Diyos. Kananas naon masapul ay maniyaman kami kanana. Yan usapay kanana ang gusto mo say iyat midi. So nga laydo na ibaga bakon lang mangkararag si Apostol Pablo ay maniyaman ang Diyos. Muadat obligado si siya ay maniyaman ang Diyos. Noon datako ba ay mamati at obligado tako ay maniyaman ang Apo Diyos? No obligado tako ay uno maragsakan uno manlalayat ako ay maniyaman ang Apo Diyos at waday gapuna ay siya. Yan parang Pablo kanana ang masapul ay maniyaman ang Apo Diyos tanay ngamin, mailat takos na ay din pamatin di taga Thessalonica at kanana ang pumikpigsa. Manamnamod ay pumikpigsa. Yan din kali ay namnamod ay pumikpigsa at
sin English, grow exceedingly. Din pamatin din taga Thessalonica at bakon on normal ay pumikpiksa mo adiat nakaskas daaw. Din iyat din pumikpiksaan di pamati da. Din may kadway rason apay nga masapol ay manyaman si Pablo man apo Dios ya lebeng na ay say amaga na di tan mataptapian din iyat di taga Thessalonica ay manlinlinayad sinibada ay mamati. Yan kanana abo sin verse 4 on isu nga sin gimgimong di ipugaw on Dios ay paspasyalan mi it mi din anus yu ya din pangi papasnekan nyo ay mamati ulay mo puteg ay mapalpaligatan kayo bugo sin pamati yu ay sana. May latako din usay ay gapu apay nga masapol ay manyaman si Apostol Pablo ya lebeng na ay manyaman on apo Dios tan mo ilang na din na gimong di mamati at Thessalonica at bakon lang tan pumikpiksa din pamati da bakon lang tan mataptapihan din layad da sinibada ay mamati muadi abu at din iyat da ay mangipapasnek mamati iyat ay mangipapasnek ay mamati ulay mo puteg ay mapalpaligatan da bugaw sin pamati da lay din na ibaga din kanana ipapasnek ay mamati at committed da ay amagan din ublahay talak apo Diyos unday da as mangipaila ay ipugaw apo Diyos sida ida. Yan maminsan din ligat ay nay dua din mabalin na panresulta na sin biag di mamati. Mabalin ay kanang takuon din ligat at say gapu ay iginek tako ay amagan din commitment tako ay mansilbi on apo Diyos. Uno, ulay mo sin ligat ay nay, ituloy tako paydudahan ay amagan din ublayan talak apo Diyos undat ako. Ay partin di iyat ako ay mandayaw on apo Diyos. Yan singgimong di mamati Thessalonica, kanan Pablo on, it na daida sin gimong ay unda man paspasyaran, tan din taga Thessalonica, at ulay mo palalo din ligat da, at itutuloy da, ipapasnek da, ay mga amag, sinublayan talak apo Diyos para daida. Totoo nga rod ay sin numalagit ako rin bagan Pablo sin umunay Thessalonica sin chapter 1 ay hindi mo dumamati at Thessalonica sa pantatadunan. Uno sin English, a model church in churches of Macedonia ya od Akaya. Munam naman tako din na ligat tako ay mamati udwani at bakan kaman din ligat din mamati at taga Thessalonica. Siguro din ligat ako ay mamati udwani at bugaw tan naapektaran tako sin ekonomiya niya kas parigat sin pandemic yan eh. Manligligat ako bugaw sin pandemic. Adi bugaw sin pamati tako. Ngumuray man no kamana di niya tan ligat pa idudan kay man na ngam sapay kumata in pandemic ay nay ilangon tako ay palubos apo Diyos na ilakamon tako. Ta din panresulta na pa idudan mataptapihan din talak takon Diyos. Tan dalun takon maila din kinasigad na lata undat ako. Sapay kumaabot din pandemic ay nay at wada po din ang baliwan di ugali tako. Ay sinmigad kuma. Yan nung maipanggap sinyat ako'y manlayat, sinibata ko'y mamati. At sapay kumata, masapsap ay natapian sin pandemic ay nay. At mat nga ay man-reflect ako abo, ay sin pandemic ba ay nay at simigad ba din ugalit ako when no imadawit ako ang apo Diyos. Din pandemic ba ay nay at natapian din lahat ako ang apo Diyos when no nabawasan. At numan pa'y din ligat kay man ay lakaman tako doon at bakon bugaw sin direct ay resultan din na matiyan tako. Ngam, amot ako pa'y doon, bigbigat ako pa'y doon, nga musinuman ay ligat ay lakaman tako. Sapay kumata,
pilihan tako ay mabaliwan din ugali tako, si kaman din ugali ng Hesus Kristo. Patapian ko ma din lahat ako sinibata ko ay mamati, nasin lahat ako ng Apo Diyos. Sapay kumabot, kaman din gimong di mamati at Thessalonica, at no dumateng din ligat, at pumikpiksa din pamati tako. Din ligat at say kapuan di ragsak tako. Yan din may kadwa ay gapu apay nga manlakam tako si ligat at siya na din ligat at maipaila ay nalintag si Diyos ay manukom. Din ligat at maipaila ay nalintag si Diyos ay manukom. Din usa ay obvious ay mailat ako ay ugalin Apo Diyos at nalintag si siya. Lain na ibaga mo, tasay maawatan tako ay si Apo Diyos at nalintag, maawatan tako di mo dusaan Apo Diyos, din mangon kontra si siya. Mailat ako ay nalintag si Apo Diyos, mugun-gunaana din matalakay ipugaw, ay mansilsilbi si siya. Sinay ay idea ay din ligat at maipaila din kinalintag, Diyos ay manukom at idog din iyat Apostol Pablo ay nang isuplikar sina, tan mabasa nasin verse 5, ingana sin verse 10. Kananas na, say kaipailaan din kusto-kusto ay pangukuman Diyos sin kaipu-ipugaw, tan din pangananusan Diyos ligat, kaputa ipugaw ang Diyos da kayo, at mamamag unda kayo, tasay ikadeng Diyos, ay maikari kayo, ay maitapisin, panturaya na. Mailat ako sin verse 5 ay maligatan tako sin iyat ako ay mangunod ang Apo Diyos. At siya din ebidensya din katatuwa na ay datako at ipugaw Apo Diyos. Nung maligatan tako, bugaw sin pamati tako, mas maipalawag o maipaamo ay dadlon tatuwa ay dataku at ipugaw ang Diyos. Tulit ako ay basahan sin verse 6. Kanana, kusto-kusto mo't di at Diyos ay mangukom, tandin mamalpaligat anda kayo at paligat anda abo si daida. Dua na pa'y pasaldengan din ligat ako ay mapalpaligat udwani. Say amago na di muman pailas, Apo Jesus sin kasinan umalian, ay mapud langit, ay mangikuyog, sin manakabalin, ay aanghel na. Sin verse 6 ay maawatan tako ay si Apo Diyos at nalintag, mo gunggunaana din ipugaw ay matalek, ay mansilsilbi ang siya. Mailat ako abo, maawatan tako abo ay si Apo Diyos at nalintag si siya, mo dosaan na din ipugaw ay umun kontra ang siya. Yan nila kay isaitra kay maawat at ako sin verse 6 ay at din mapasama ka na at numalagit ako din nadat ako sin umunay Thessalonica din timput ako duani at timpun din gimong mamati uno timpun din segang ngam sa sedon tako din umalian Apo Hesukristo kasin sin at abten tako si siya sin libuo nya na isuplikar sinapalabas ay aunita matago unadi natin ay mamati, yan matago da, yan datako po ay matago doan at mabaliwan din awat ako si glorified body at mangigidan tako ay apten si Hesus Kristo sin libuo. Nung makdeng di at manlugi din pito ay tawon di ligat. Yan sin verse 6 na ibagbagal na nung makdeng din pito ay tawon di ligat, bumaba si Hesus Kristo ay mapud langit isnan daga at dusaan na dadin mangun kontra ang siya. At siya din na i-explain ko na sin umali ay Domingo. Ngam din ladak lang ay maawatan takos na at maawatan tako ay si Apo Diyos at nalintag mugong gunaan na din matalak ay ipugaw. Ya dusaan na abo din ipugaw ay mangun kontra ang siya. Yan,
Adado di mabasa tako sin baro ay tulag sin iyat Apo Diyos ay manggunguna sin matalek ay ipugaw. Yan mabasa tako abo sin Matthew in bagan ay Hesus Kristo ay karina ay dakdake din gunguna din ipugaw ay matalek ay umununod ang siya. So may palagi pun ako ay sinbiyak tako is nan labaw di daga at na din tempo ay malunong tako si kinabaknang langit. Tano tumteng din tempo ay amoy tako sin kadan Apo Dios at adit ako kuman mababain. Muadet maragsakan tako ay mangilan Hesus Kristo tan awatan tako abu din gunguna in karinan datako. Siya at ugalin Apo Dios ay malmalayad ay manggunguna undat ako. Yan sin verse 6 ay maawatan tako po ay siya na din usa ay kamayatan ay namnaman di mamati ay mapalpaligatan. Ya namnaman din ipugaw ay adu di mailan ha ay pakon mayat ay mapaspasama isnan lubong. Nga may palagi pun ako duani ay din na laway may ilat ako injustices man sa uno crime man sa uno pusto man sa way panpatinggaan na. Patin ipugaw ay mga amag si kadudugis yan ipugaw ay mga amag silawa at dusa ang Apo Diyos sidaida ta ipailan Apo Diyos ay siya at nalintag ay Diyos. Ituloy ako basahan sa verse 8 kananas na. Wada aboy manbidbidang ay apoy ay manlikob unsi siya. Umali si siya ay una dosan daida ay manigaan ay mga muon Diyos. Ya adi may matpati sinsigad ay damag ay maipanggap on Hesus Kristo ay apotako. Verse 9. Din isun din dusa da at maisian da ay inggana on Apo Jesus. Yan adiday ililan dinakaskas daw ay panakabalina. Verse 10. Din umalian na abo sin agaw aydoy at tadayawon amin ay ipugaw na ay mamati ya mas daw da sin kina Diyos na at maibilang kayo abo undaida. Tan pinatiyo din kalin Diyos ay inbagbagami da kayo. Sin umali ay Domingo at isuplikar ko din timetable din mapuno din detalye din mapasamak sin umalian Apo Hesus Kristo. Ngam din lada kay maawatan takos na at sina verse 5 ingana sin 10 ay 9 at dalot takon maawatan ay bugo sin ligat tako maipaila din kinalintag ang Diyos. Tan dosahan Apo Diyos, din ipugaw ay mangkontrahan si siya, duan pa'y gungunaan na din ipugaw ay matalek ay mansilbihan si siya. Iso nga, din umalian kasin Apo Hesus Kristo isnan labaw di daga, at siya na din sa kamayatan ay namnamat ako, ay mapasamak sin tapin di agaw. At kasin umalian Hesus Kristo ay at din tempo ay mapanaknakan ay tatuwa ay din pinatpatit ako. Din basaran Apo Diyos ay ukom sin ipugaw at mupinatin din ipugaw si Hesus Kristo uno adi. Tan din pamati at man resulta sin amagan tako. Mupatian tako ay si Apo Diyos at si siya din, Diyos ay tatuwa, ay si siya din ang isalakan undat ako. Yan maawatan tako din na sigad ay plano na para undat ako at mayat din iyat tako ay umunod on si siya. Nga mo adit ako patian si Apo Diyos ya din inamag na sin kusod Kalbaryo. Ya uway di amagan tako isnan biyag isnan labaw di daga yan kaaduan at may kontrasin panlaydan Apo Diyos. Dosahan Apo Diyos na tako. Sinudin ka po na, maipuon sin adita ko na matiyan, sin sigad ay damag. Ngam,
May palagi pun dataku kumanya ay dataku ay mamati, kaputa pinati tako si Jesus Kristo. Adit ako madusa. Muadit. Si malian Jesus Kristo at dalun takon lakamon din gungguna ay dawat na para dataku. Apay, tan nalintag si Apo Diyos ay mga magsidi para ang dataku. Siguro kaduan ang dataku at waday discomfort medyo kamanta kung mapilpilitan na ay mangamag sin panlaydan Diyos ang dataku udwani niya. Ngam ilaan tako alam tako kumana ay gundaway ay mangipapati ay mangamag sin panlaydan Diyos. No sin sasaadan tako udwani yan kanan tako naligat. Isu nga adi tako ituloy ay amagan din commitment tako. Adi pa amamod ay adi tako amagan din panlaydan Diyos. Mudumateng din palalo ay ligat ay kaman din laklakamon ni taga Tesalonika. Musin pandemic ay nay ay sasaadan tako at say gapo si adi tako mangunudan. Uno mangituloy ay mga magsin commitment tako ay mansilbi na Apo Diyos. Adi pa amamod ay adi tako amagan din commitment tako ay nay. Mudumateng din palalo ay ligat. Asya, isu nga sin sasaadan tako udwani naay kumadin gundaway ay mangsanayan tako ay mangamag sin panlaydan Apo Diyos. Total wada tako sin timpun diligat udwani. At pilihan tako kuma ay dinligat anay at say masiksik na di pamati tako. Pilihan tako kuma ay dinligat anay at dalon maila din kinalintag Apo Diyos. Sinbiyag tako ay ilangan din adi mamati. Siya. Isu nga rod, isu nga mo sinudi na lawag na tako ay amagan tako ay mansilbi Diyos udwani at ituloy tako kuma. Uray muwade ka ng tako ligat o ay discomfort. Uno, panang dilaw di udo may pugaw unda tako. So nga mabalik ka ng tako manbalin ay kapuan di ragsak din mapalpaligatan tako bugosin pamati tako. Siya. Dinligat at sa kapuan di ragsak tako. Yan din may ikatlo ay gapu apay nga way ligat ay lakamon tako ay mamati. At dinligat at maipaila din ublan Diyos unda tako. Dinligat at maipaila din ublan Diyos datako. Nakaskas daw tan sintimpun diligat karkaro ay maila din ublan Apo Diyos. Isu nga sin pandemic ay na at din salusod ko sino nga ta din laydan Apo Diyos ay amagak sin pandemic ay na. Tan ultimo sin yat ay manitusin kalin Apo Diyos at way ligat. Sino nga ta din laydan Apo Diyos ay ma-develop sin karakter ko. Sino nga ta din laydan Apo Diyos ay ma-develop ay skills ko sin timpun di pandemic. Tanong mabalin ko makat adit ako sayangan din pandemic ay amin tako at manlakam sina siya. Tasay mawatan tako ilaan tako sin kanan Pablo sin verse 11 12. Isu nga kanayon ay karkararagan misda kayo tapan balinon Diyos da kayo si ipugaw ay may karisin nangayagan na unda kayo. Sapay kumaabo ta iturong nas da kayo sin panakabalina tamatungpal amin din sigad ay panggapyo ya makdeng abo din amin am amagan yo bugaw sin pamati yo. Verse 12. Tan musay maamag di madayaw si Jesus ay aputa ko, bugaw unda kayo, yan madayaw kayo, abo bugaw un si siya. Maamag aminda na bugaw sinsig ang Diyos, tako, ya si Heso Kristo ay aputa ko. Nung mailat ako sin verse 10 ay kananas na no kanan Pablo ikarkararaga na din mamati ay taga Tesalonika ta panbali ng Diyos si Daida ay may karisin
nangayaga na ang daida. Lain na ibaga on timpun din ligat ay nay at dalon ma-display din ang Apo Diyos sin biagda. Kananas nabo on kararag Pablo para sin gimong dimamati at Thessalonica at din timpun di ligat at iturong Apo Diyos si daida ta maila din panakabalin Apo Diyos. Yata matungpal din mayat ay panlaydan di mamate ay amagan para sin yata mandayaw ang Apo Diyos. Ublan Diyos ay iturong din laydan tako ay amagan para si siya. May panggap sin particular ay ubla tapno mansilbi tako on Diyos, bakon tako kuman mapilpilitan inya. Muadi at gaputa maawatan tako, ay sigad ya siya din kamayatan ay amagan, while layat ay ma-develop kumanda tako, tas ay maamag tako din panlaydan Apo Diyos. Ay doy. Why nandumaan na mo din amagan tako yan, mapilpilitan tako, mo din amagan tako at maipuon sin ragsak tako. Asya? So nga bakon lang umanay kumaay amot ako din panlaydan Apo Diyos. Mayat kumabo ay din panlaydan gapot maawatan tako din panlaydan Apo Diyos. Ya maawatan tako ay sa din kamayatan ay amagan ni panlaydan Diyos abo. Mawadaan tako si ragsak layad ay mga magsidi kaysa din mapilpilitan ay mga mag. Siya. So nga, din ublan Apo Diyos at pawadaw na din layad ay sana. Tan iturong nas datako. At datako ay mamati at pilihan tako kumadi. Ay manpaituray ang Apo Diyos. Tas ay din laydan na ay mapasamak at siyabo din laydan tako ay amagan. At mo din panlaydan Diyos, yan sa laydan tako ay amagan, way ragsak ay mangamag sidi. At ublan Apo Diyos di, para undat ako. Siya, sapay kumangarot din amagan tako, at way ragsak tako ay mangamag sidi. Tan mo mapilpilitan tako, siguro mayat ay iyan tako si oras, ay amerisan apay nga mapilpilitan tako. Yan mo kasapulan ay sukatan tako din amagan tako at ikararagan tako kuma. Tano mabalin din amagan tako ay na at amut ako ay siya din kamayatan ay amagan tapno naragsak tako abu ay mangamag sidi nya. Tan din pantong pala na inda na mo amagan tako din panlaydan Diyos. Yan siya din panragsakan tako ay amagan di mapadayawan siya Apo Diyos. Mapadayawan si Apo Diyos. Inda na at maila din sa ang Apo Diyos ay daluntot uwa ay mapatpadasan ta. Waday gapu apay nga impalubos Apo Diyos din ligat ay lakamon tako. Din ligat ay lakamon tako at manbalin ay bendisyon na mo awatan tako maibasar sin pangila tako on Diyos. Isu nga mo isummarize tako din adult tako duani at yana din ligat at sa kapuan di ragsak tako. Yan, waday tulo ay gapuna apay nga kanan takuon din ligat at sa kapuan di ragsak tako. Umuna, inadal tako ay din ligat at mausar ay sumigudan din ugali tako. May kadwa din ligat at maipaila ay nalintag si Diyos ay manukom. Maudi din ligat at maipaila din ublan Diyos datako. Tan sintimpun di ligat isna din tempo ay mga lakaman tako sin ang Apo Diyos. Tasay iturong nas datako, iturong na din namnam, likna, turong na din likna tako ay manglayad, maragsakan ay mga magsin panlaydan Apo Diyos. Sin kasasad tako uduani, buhay udum dataku ay nakapadas
o no mapadpadasan da din mauyaw, pugos yung pamati da. Tatawa ay dinligat at sa kapuan di ragsak tako. Tan parang datako ay mamati nulak amon tako dinligat. At may palagip mo datako ay tatawa ay ipugaw apo Diyos si datako. Pugaw apo sinligat at na din gundawa indawat apo Diyos ang datako tasay ipapati tako ay umunudon si siya. Yan dakdak ko din gungguna ay idawat apo Diyos para on datako. Mawat ang tako ay dinligat at sa kapuan di ragsak tako tan mumanlakan tako si ligat bugosin pamati tako at mabane ka na tako manragsak tako latta tan maibaga ay na itatapit ako sin panturayan apo Diyos. Maya-mayat ay namnaman ay datako ay mamati at ipugaw apo Diyos. Yan sa kamayatan ay identity di. Di man maibilang ay ipugaw ang Diyos. Tanbakan amin na ipugaw at ipugaw apo Diyos. Din ipugaw apo Diyos at din mamati sin kindang Hesus Kristo ay inamag para datako. Isu nga din ligat at sa pamanaknak ay daluntot uwa ipugaw Diyos si datako. At sinay din poon yaga po ay apay nga kananta ko on din ligat at sa kapuan di ragsak tako. Mangkararag tako. Apo Diyos ay mami manyaman kami sin kalimay na. Numan pa'y usahan da kami manlakam si ligat. Di man maitagtagan na it's actually before us. Yung kararag mi nga rod apo Diyos ay sapay kumata siya naiding gundaway ay ipapati mi ay mansilbihan sika. Pataptapihan kumadin talak min sika. Naay kumadin timpo ay dalun min maila din iyat mo man ublaan da kami ya mapadasan mi din segang mo. Kararag mi nga rod apo Diyos ay sapay kumata dinumnum dinlikna at maikumpas sin panlaydam. Tasay numabanin ko masin biag mis ng labaw di daga at maibagay sin amagan di sa ay pugaw mo. Sinay apo Diyos in kudaon mi yaman mi babawon din anak mo ay si Hesus Kristo ay apo mi. Amin takoy mangwanin. Amen. Amen. Madal siya apo Diyos. Ay umalis apo Jesus, nang imba ang Diyos Ama. Ngamadita ko ang mudi, ako ay dumat nga na. At bigla ka man mangako, yat di umaliana. Mamandi ka ko madwani, tan muot maladaw ka. Mantaulis Jesus, dadlon titawa, ay mga sinibugaw niya, ay mamati yun si siya. Mantaulis Jesus, dadlon titawa, ay nakasagana ka. Bumaba ay napudlangin, biling at ibugaw na. Dinanghel ay kangatuan, man kaliya besis siya. Way dengan tako'y tanggoyo, napigsa di bungod na. Isnan umali ang Jesus, ay dadlon kaat nga. Mantaulis Jesus, dadlon tatawa, ay mga sinipugaw na, ay mamati yun si siya. Mantaulis
Jesus, tanong tatawa ay nakasagana ka. Din natay ay way talagda, itagon Diyos sama, ipakuyog na ang Jesus, isnan mo maliana, magtako amin mabigla, ay mapangabatan siya, at patag layat ako ay makitaan siya. Mantaulis Jesus, danong tatawa, ay mga sinipugaw na, ay mamatiyan siya. Mantaulis Jesus, danong